Сёння ў Беларусі удзельнікамі праекта з'яўляюцца 503 населеныя пункты, але з кожным годам іх становіцца больш. Удзельнічаюць прадстаўнікі самых розных сфер: медыкі, педагогі, сацыяльная служба, праваахоўнікі, прадстаўнікі выканкамаў і дэпутаты. Таму што ключавы элемент праекта – сумеснае рашэнне праблем, пра што і зазначыў у сваім выступленні намеснік старшыні мінскага аблвыканкама Александр Ільясевіч. Здаровы лад жыцця выбіраюць не ўсе гараджане і вяскоўцы, таму прафілактыка таго ж п'янства, наркаманіі, неінфекцыйных захворванняў сваёй актуальнасці не губляюць. І па міжнародных дадзеных статыстыкі 1 рубель, укладзены ў прафілактыку, эканоміць каля 10 аддадзеных на лячэнне. Задача этого проекта в том числе показать, что никто с волшебной палочкой к вам в дом не придет. Не будет так, что вы 10 лет вели нездоровый образ жизни и за один день, благодаря какой-то процедуре либо волшебной таблетке, вы получите сногсшибательный эффект. Нет. Здоровье – это шаг за шагом, постепенно, планомерный труд. То есть наш здоровый образ жизни должен стать нашей рутиной. Но каждый должен выбрать для себя свой путь. Кому-то подходит просто рациональное питание, кому-то достаточно реализовать какие-то подходы в плане своего режима труда и отдыха, да. Кому-то необходимо наладить свою двигательную активность. И опять-таки у каждого оно свое здесь в голове. То есть мы должны изменить свое отношение к миру. Мир меняется с нас. И мы те двигатели, которые позволят этот мир изменить. У рамках праекта азначана шмат накірункаў. Гэта стварэнне здароўя зберагаючага асяроддзя ў навучальных установах, работа са спецыялістамі па горадаўтваральнай палітыцы, у прыватнасці захаванне зон адпачынку пры праектаванні новых і ўшчыльненні старых мікрараёнаў, выпуск здаровага харчавання са змешчанай колькасцю солі і цукру, абуладкаванне пляцовак для фізічнай актыўнасці жыхароў. В рамках проекта «Здоровые города и поселки» в нашем городе установлены совсем недавно специальные велостанции. Вы могли их видеть. Они предназначены для ремонта велосипедов, детских колясок, инвалидных кресел. Я думаю, это будет прекрасный подарок для жителей города. Эту инициативу Молодечинского зонального центра гигиены и эпидемиологии активно поддержал Молодечинский районный исполнительный комитет, за что им огромное спасибо, что они приобрели 10 таких станций, и они установлены в разных участках нашего города. Тем более, что протяженность велосипедных дорожек увеличилась. Разработан специальный веломаршрут вокруг Молодечной протяженностью более 101 километра. У кожным раёне свае накірункі работы ў рэалізацыі праекта. Удзельнікі семінара, а сярод іх не толькі прадстаўнікі санітарных службаў сталічнага рэгіёна, але і Магілёўскай вобласці, дзяліліся напрацоўкамі з калегамі. Формы работы самыя розныя, а мэта адна – стварыць горад ці пасёлак, у якіх насельніцтва будзе адказна адносіцца да ўласнага здароўя і дзе ёсць умовы для падтрымання здаровага ладу жыцця. Если говорить про Солигорск, представители которого будут выступать сегодня с докладом на семинаре, то в рамках реализации здоровых города и поселки здесь наиболее активно продвигаются создание и велодорожек, и скверов, и по здоровому образу жизни, что касается здорового питания. Вилейский район будет представлять тоже свой проект, и здесь мы говорим про лучшие практики информационного сопровождения и работы в трудовых коллективах. Логойский район наиболее, если можно слово такое назвать, развит ввиду того, что наибольшее количество, в том числе по километражу, велосипедных дорожек. И эта тема будет не только звучать сегодня в рамках доклада Логойского района, но и наших гостей, представителей офиса странового Всемирной организации здравоохранения. Узгадалі на семінары пра вопыт замежных краін, у прыватнасці Ісландыі. Там улады, занепакоеныя ўжываннем тытуню, наркотыкаў і алкаголю падлеткамі і моладдзю, на пачатку паднялі ўзроставы цэнз да 20 год для тых, хто хоча набыць спиртное ў крамах, і забаранілі яго продаж у начны час і па нядзелях. Таксама выявілі, што моладзь з дапамогай алкаголю спрабуе кампенсіраваць канфлікты ў школе і дома, недахоп бацькоўскай увагі і адсутнасць хоць нейкіх заняткаў у вольны час. Тады чиновники пошли еще на один крок. Выделяется каждому ребенку Исландии с 6 до 18 лет грант в размере около $500 в год
которые он может потратить безналично на так называемую внеклассную деятельность. Это может быть спорт, это может быть танцы, это может быть туризм, езда на велосипеде, значит, и так далее. То есть этими $500 в год семья может расплатиться с кружками, со спортивными клубами, танцевальными какими-то тренерами и так далее. И это привело к тому, что это подтверждено в ВОЗ, что с одной стороны упало количество детей, употребляющих табак и алкоголь, с другой стороны почти в 2 раза увеличилось количество детей, которые регулярно занимаются внеклассным каким-то занятием. И на примере футбола, то есть это побочное такое явление исландской модели профилактической, за 20 лет сборная Исландии показала невиданный прогресс в успехах, потому что футбол был очень популярен среди детей Исландии, и вот такое большое количество детей, которые занималось футболом, которые приходили, кто-то с избыточным весом, кто-то их сортировали в разные команды, и в результате получился такой большой пул игроков, который позволил им победить сборную Великобритании в 2016 году, когда население Исландии все составляет, это 3 молодеческих района. То есть 350 тысяч жителей. Они побеждают страну, в которой более 60 миллионов населения. И это привлекло внимание мировой общественности. Это появилось во всех средствах массовой информации, такой успех. И это движение, называется «Исландская профилактическая модель», сейчас распространяется в мире. У выступленнях удзельнікаў было шмат цікавых фактаў. Напрыклад, праблемы са здароўем у наркаманаў, якія агучваюць медыкі, моладзь часта прапускае між вушэй. А вось калі прыходзяць людзі ў пагонах, дэманструюць відэасюжэты і расказваюць пра адказнасць, у тым ліку непаўналетніх за ўжыванне і распаўсюджванне наркатычных рэчываў, школьнікі і навучэнцы пачынаюць задумвацца пра магчымыя наступствы. Таксама патрэбы жыхароў аграгарадка для іх фізічнай актыўнасці будуць адрознівацца ад патрэб насельніцтва абласнога цэнтра ці сталіцы. А многія з мерапрыемстваў не заўсёды патрабуюць і значных грашовых сум, як тыя ж сустрэчы з урачамі ва ўстановах культуры. Так што кожны з удзельнікаў семінара сапраўды атрымаў для сябе шмат карыснай інфармацыі, каб многае з пачутага можна было прымяніць у сваіх рэгіёнах. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.